Siddhi, Shruti, and Bipin, you've just come sailing. How was it for you? It was wonderful. What's the message to all the people who haven't come? You have to come here and enjoy a lot. Enjoy a lot. Yeah. What did you like most about it? The sailing ride. Sailing ride. Asha, come on. What about you? Okay, the ride was amazing. So I want to suggest you guys that please don't be fear because for at the first time I was completely blank and but after going to the sail it was amazing feeling. So you must try it. Thank you. Bipin. मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। और जो मन में डर था पानी में जाने के लिए, लेकिन यहाँ पे आने के बाद वो पूरा डर निकल गया। और इंस्ट्रक्शन भी बहुत फाइन देते हैं जिससे अपना को भी हेल्प होती है। और एंजॉय कीजिए और आइए, तुरंत ही आइए। आना चाहिए आना चाहिए, यस कि डेफिनेटली। मिस होना चाहिए? नहीं, आना ही चाहिए, मिस नहीं होना चाहिए। बहुत गुड एक्सपीरियंस है और फुल फन किया, बहुत एंजॉय आया, बहुत मजा आया। तो ये RNR है, रिवॉर्ड एंड रिकग्निशन, तो आपके लिए रिवॉर्ड है तो सब लोग आना ही चाहिए। यस, आना ही चाहिए, आना ही आना ही। पड़ेगा, आना ही है। Please guys do come. कम थैंक यू।